Sigur cu si. Y papiando di nos hobennan, pero di un otro topico. Dentro di poco nos muchanan por siña maneha nan placa mihor. Camp Millionaire ta na caminda. Intencion ta pa e muchanan siña traha, maneha, administra y multiplica nan placa. E sistema ku nos tin ta eigenlijk nos ta bisa tur mucha meskos ku bo sa spelling i bo sa reading ta hopi importante pa bo ta financial literate tambe. Nos ta kere ku e ta di konsepto ku di yong bo mester ta responsabel no unikamente pa nos otro programanan di entrepreneurship sino tambe den bo bida personal ta hopi importante pa bo sa kon pa maneha administra bo plaka. E camp ta kuminsá pa e muchanan di dies te ku diesocho aña. Nos ta bai partí den dos grupo, dies ku dieskuater i dieskuater pa diesocho, dependiendo kon e maturity level di e di finance ta ku e muchanan. E ta bai wòrdu presentá dia 28 ku 1 di mart pa e promé grupo i di dos grupo ta dia 7 ku 8 di mart. Nan por inskribí na www.kidsincaruba.com. Dus e ta un programa ku ta bai, dus nos ta bai kuminsá hasi e programa akinan, e ta bai ta un research. E ta bai ta por nada, dus nos ta invita full pueblo di Aruba pa inscribi bo yunan. Nos ta bai selecciona 60 mucha y e 60 muchanan aki ta bai ta nos ban bisa prototype program, nos nos research. Paso nunca no ta tin un research asina na Aruba a base di financial literacy pa muchanan. Idea no ta pa e muchanan bai sinta den un klas y haña les. E tayer lo ta den forma di un wega unda cada participante lo tin un rol diferente den e mundo financiero. E camp aki ta carga sosten di diferente negoshante local. Hopi importante mi ta kere pa bo kuminsá ku edukashon mi ta kere finansiero di un edat hopi yòn. Mi ta kere muchanan di un edat hopi yòn siña kon pa manehá plaka, spar, manehá, tuma lening i tambe kompartí. E komunidat ta importante. Mi ta kere kada pais, mi ta kere pa ta un pais sostenible mester tin hendenan ku por i tin e konosementu di kon pa manehá ku plaka. I mi ta kere esei ta un di e rasonnan ku nos a disidí di hasi el juist mirando ku mi ta kere ta un área hopi importante. Next di bo estudio, parti di dje mester sa kon pa manehá plaka pa bo por first of all get pa bo estudia, despues pa bo mi ta kere bira personanan ta kere responsabel den nos komunidat. Komo entrepreneur lokal, komo persona ku ta kere tòg den nos isla ku promove un produkto lokal, den e kaso aki Arubian Choco, duna un ehèmpel i bo por bisa asta un motivashon na e muchanan i hóbennan ku tin un vishon for di chikitu ku bo por ku perseveransia. Naturalmente e ròl di Nancy Maya ta pa siña nan kon pa prepará nan mes for di chikitu finansieramente, lokual ta un gap grandi ku tin. Bo por tin un vishon inovativo pero si finansieramente bo no ta prepará p'e e por ta un challenge hopi grandi. Di e Financial IQ di Aruba di muchanan ku nos mester kuminsá forma nan den e e parti ei tambe. Ora ku e proyekto a bira ègt algu bèrdat nos a bisa we have to be on board. E ta parti di nos civic duty, e ta algu hopi leuk tambe. Nos ta kere komo kompania ku nos tin ku duna bèk na nos sosiedat i kua mihó manera ku siña nan financial literacy i tambe trahando ku mucha i teenagers. Wel, tur mayor ku ta interesá pa nan yunan partisipá por inskribí i mi ta konsehá nan hasiel lo mas pronto ku ta posibel ya ku ta 60 kupo so tin. Subi e página web www.kidsincaruba.com tur kos hunto. E orador prinsipal na e camp aki lo ta Elizabeth Donati di Creative Wealth. I e camp lo tuma lugar dia 28 di februari tambe prome di mart i e siguiente grupo lo ta dia 7 di mart i 8 di mart. Pues mayornan inscribi boso yunan awo. Mesora, sigur cu si. No tin mucho lugar. I e ta completamente gratis, por cierto. Ah, hopi bon. Sigur.